Veer gaon vandaag schnitzels make. Wiener Schnitzel. Wat höbbe veer allemaol nudig? Hamlepkes van de Vink in Zitterd. Ein pan mit ein spatel. Eikes, peper en zout. Bouillonpoeder, tuinkruide, ein citroen en paneermael. Ein vleishamer. Vershoutfolie. Zonnebloomolie. Sjpaarrood. En bekskes mit versjetjes. Good, veer gaon beginne. Iers gaon ich 't vleis plat houwe. Ich höb ein klein stökske vershoutfolie gepak. Pak noe ein hamlepke en snie 'm in twieë. Ich höb ze allemaol in haaf gesneje. Noe lègk ich mien folietje d'rop. En dan houwe, houwe, houwe mit de hamer. De bedoeling is det de schnitzels hielemaol plat en dun waere. Zo, hae is klaor. Dink bie de anger lekkere schnitzels. Dit doon ich mit ze allemaol. Ich höb ze allemaol plat gehouwe en noe gaon ich ze panere. Ich höb noe twee bekskes. In de anger gaon ich 't ei doon en in de anger gaon ich 't paneermael doon. Det mingk zich good doorein. Ich höb ein bietje in 't kumke, höb ich ein bietje sjpaar gedaon. En det kiep ich dalik in 't ei. Sjpaar mit bubbels. Noe gaon ich 't d'rin. Det mingk zich ouch good effe doorein. In 't anger bekske doon ich paneermael. Det doon ich flink get peper en zout bie. En peper. Ich doon d'r ouch ein klein bietje bouillonpoeder bie. Dit meng ich good weer doorein. Veer gaon noe ein schnitzel panere. Iers doon ich mien paneermael. En doon v'r 'm noe in 't ei. Zo, deze is klaor. Det zuut d'r lekker oet. Noe gaon ich al die angere effe doon. Zo, alles gepaneerd en noe gaon ich ze bakke. Kóm mit. Iers doon ich flink väöl olie in de pan. En ein flinke dikke bol. En dan kinne de schnitzels zwumme. Ze mótte good ónger water. Noe zèt ich de pan aan op de heitste stand. Want 't vet mót good heit zeen. Noe gaon ich de schnitzel bakke. De schnitzel zuut d'r good oet. Noe gaon ich 'm oet 't vet haole. Det zuut d'r lekker oet. Zo, tied óm te preuve. Hie is ederein nog aan 't werk. Dalik es ederein thoes is, gaon ich lekkere slaam mit erpelkroketjes en lekkere schnitzel, die ich noe lekker bin aan 't preuve. En daobie nog ein lekker sjiefke citroen natuurlik. Ich zal uch zeker straks nog ein foto sture es ich bin aan 't aete. Dan kint geer zeen wie lekker 't is gewore. Tot de volgende kier. Hoi!